so me džanav. Spoločenstvo, kaj nane odo džido Del. Ты си Петер, а на tej скале поставим свою циркев. Na akú skalu vlastne postavil Ježiš svoju cirkev? Thoďas? Šun mištes. Thoďas o Ježiš e khangeri pro Peter? Na. Ako pre soste thoďas o Ježiš peski khangeri? Pre skala. A ko hino e skala? E viera. E Ježiš. E viera, e Ježiš. A? O Peter? Už džanav, dži akana kes, maj nas te džanel akor. Thoďas o Ježiš peski khangeri pro Peter a phenel pro Peter, že aňi skali, že aňi brani pekla ňepremožu? Thoďas pro Peter? Okej, av uprimno, na džanes, na džanes. Moro maj igen rado haldiren, či na trafilna. Ale maj nas te džanel, že o Ježiš peski khangeri na zathoďas, aňi na zathovla pre ňisavo manuš, aňi pro Peter. Aňi pro Peter na. Akor so phenel ade pro Peter, so ade phenel pro Peter, džanes mange te phenel? Avas genas peske ode hin pisimen, phrala, phenja, ode hin pisimen. Me na chaľujav tu, phrala, phenja, však terto maš tu o dari, me o dari lav khatar. Hin tut jednako Biblia manca alebo na? Alebo či tuke mušinel te avel ada zjavimen? Avas genas peske mek jekhvar. Ты си Петер, а на tej скале поставим, ale džas peske upre, upre, prebačinen. Od veršu 17. Od veršu 17, počúvajte dobre. Odpovedal mu Ježiš: Blahoslavený si, Šimon, syn Jonášov, lebo telo a krv ti to nezjavili, ale môj Otec, ktorý je v nebesiach. A ja ti hovorím, ty si Peter a na tej skale postavím svoju cirkev. Amen? Amen? Ma phen amen, te na džanes. Ča te džanes, akor phen amen, lebo de pozor, pre soste phenes amen. Lebo te na džanes, onda hin binos. Šun mište. Ada veršos peske phenel, pre soste thoďas o Del peski khangeri. Jekh dženo, ko džanel, me vazdel upro vast a me phenel la khangerake. Jekh dženo, ko džanel. No phen. Mek jekh, kamav te džanel. O Peťo. O Ježiš hino e skala, a pre oda thoďas e cirkev e skala hino. Be avkes kamav te phenel, o Ježiš hino e skala, e viera. A pro manušeskro pačaviben, soj pačal andro Ježiš, ta odi skala hin e cirkev. Mište phenes, amen. Ale mek nane ode phendo, pre soste o Del zathoďas e peski khangeri. Ada so phenel o Peťko, amen, avkes hin, Ježiš je skala. A sako, ko thovel pačaviben pre adi skala, je zachraňimen, spasimen, amen. Ale pre soste hin zathoďi e khangeri le Devleskeri? Jekh dženo. No, ušťi. Pre peskero lav. Nane mek oda, nane mek. Dikhav, že o Deškus hino sa dočkalo. Me odphrlav mek o Deškus. He, akor Dešku, pre soste o Ježiš zathoďa peski khangeri? Zjavenie od Otca, ktoré je Ježiš. Amen. Dajte mu potlesk. Kames te džanel, te šunel, a vysvetľujav tuke me mek jekhvar, genas peske od veršu, šun mištes. 17. Tamto je napísané. Šun. Odpovedal mu Ježiš: Blahoslavený si, Šimon, syn Jonášov, Lebo telo a krv ti to nezjavili, ale môj Otec, ktorý je v nebesiach. A ja ti hovorím, ty si Peter a na tej skale postavím svoju cirkev. Amen? Toto ti nezjavilo ko? Telo a krv, manuš, tutar ada nane, ani nisave manušestar ada nane, oda hin čak, šun, le Devlestar, le Dadestar, so ko hin o Ježiš, aleluja! Manuš ano svetos na prinďal le Ježiš. Šunel, džanel o ino, ale na džanel les. Pokľal o Dad leske na zjavinel. Amen? O Ježiš avľas. Kaj zjavinel o Ježiš? Peskre Dades. Amen? O Dad kaj zjavinel? Peskre Čhas. Aleluja! Skrze Svätého Ducha. Aleluja! Khangerijo. Te vareko phučel ada džives. Pre soste ačhel e khangeri? E khangeri ačhel, phen, e khangeri ačhel pro zjaveňje le Devlestar, ko ino o Ježiš. Amen? A vy budete od Boha vyučení. Šunes? Khangerijo. Akana avel o lav, že ani brány, ani brány pekelné nepremôžu toto zjavenie. Diabol nemá moc nad tým, kaj hin le Devleskro vast, kaj hin le Devleskro zjavenie, diabol nemá moc. Amen? Amen. Diabol našti kerel ňič. Džanes soske? Diabol nemá moc. Boh má moc. Amen? A keď Boh sa rozhodol dať a zjaviť to tebe a mne, Satan, démoni nemajú šancu. Brány pekelné, šun, nemajú šancu nad tým, komu je zjavený Ježiš Kristus. Lebo tým, ktorý je zjavený Ježiš Kristus, tí zostávajú v ňom. Tí nikdy neopúšťajú Pána. Tí nikdy neodchádzajú zo zhromaždenia. Tí stále sú pri Ježišovi a sú verní Ježišovi Kristovi a sú vydaní celým svojím životom. Tí, ktorým je zjavený, kto je Kristus, khangerijo. A na to postavil Pán Ježiš svoju cirkev. Na to, kto je Ježiš. Khangerijo. Ada džives e khangeri ačhel ča vaš ada, lebo džanel, ko ino Ježiš. Ada džives e khangeri kerel divi a zazraki ča vaš ada, lebo džanel, so ino ano Ježiš Kristus. Ada džives e khangeri viťazinel, lebo džanel, ko ino viťaz. Te tu na džaneja, ko ino Ježiš, a keď ti nebude zjavené, je mi to ľúto. Ale e khangeri phenel, ale o Ježiš phenel: Tým, kas mange aňjes dado, savuren priminav. Šuneš tu? O Dad zjavinel ada džives. Zjavinďas tuke, zjavinďas mange, zjavinďas the tuke. A zjavinel ada džives the ano svetos. A olenge, kas zjavinel, alebo so tuke sas zjavimen, tu avľal kaj? Tu avľal pal o Ježiš. Soske? Lebo sas tuke zjavimen, ko ino Ježiš. Amen? A tu ačheja, a tu aveja verno. A o manuša, so amen ča šunena pal o nav Ježiš, o nav na ča avkes. Ale o nav na akor, te lenge na zjavimen, ko ino o Ježiš. Ada džives o Del vyučinel amen avri, ko ino o Ježiš. Ježiš phenel: Nezjavilo ti to telo, nezjavilo ti to ani krv. Adadžives manuš. Šun mištes. Manušeske šaj vakerel o lava pal o Ježiš. Šaj vakerel, sar šunďom adadžives svedectva, so kerďas o Ježiš le leskero dživipen. Ale pokiaľ o Dad na zjavinel leske, našti avel. A preto Boh, šun mištes, Boh chce povolať všetkých. Amen. Diňas o Dad le Ježiš prekal savore manuša? Amen. Diňas o Del prekal savore manuša? Ale na savore manuša priminen le Devles. Lebo jedni ho pokladali za Eliáša, za proroka, za Jana Krstiteľa. Nespoznali, kto je Ježiš. A mnohí učeníci odišli pre jeho tvrdú reč. Pre akú vlastne tvrdú reč? Pre nich to bola tvrdá reč. Ale on sa tam zjavoval, kto je. On sa im tam zjavoval. Kaske? Le manušenge, le učeňinge. To bola cirkev. Ale cirkev ho neprijala. Cirkev čas jed so pestar kerel kada. Čo to o sebe hovorí tento? Ako my môžeme jesť jeho telo? On dáva nám jesť jeho telo, on hovorí o sebe, že on je ten chlieb života, však my ho poznáme, on je syn Jozefa a Márii. Adadžives. A títo učeníci odišli. Ale ostali pri ňom niektorí, ktorí mu povedali: Ku komu máme ísť, Otče? Ku komu máme ísť, Otče, keď ty máš to slovo života? Amen. Ty máš to slovo života. A Ježiš hovorí: Toto ti nezjavilo telo a krv, ale môj Otec, ktorý je v nebesiach. A na to Pán Ježiš zakerďa peski khangeri. Na pro manuš, pro Peter, ako si niektorí myslia. A keren pestar pápeža, keren pestar svätí otcovia a so me džanav save farária, alebo so me džanav. Môžeš byť, na džanav so adadžives. Či Rom, či Gadžo, či Pakistanos, či muslimos, na džanav savi národnosť. Ale te tuke o Del zjavil, ako ino Ježiš Kristus, môžeš sa stať Božím dieťaťom. Adadžives hin veľmi dôležité, hoj te džanes, phrala, phene, ko ino o Ježiš. Akana ceň si, ceň si, že tuke zjavinel o Dad, o Del, lebo na manušestar, ale Devlestar tuke zjavinel, ko ino o Ježiš. Akana tuke phenav jekh čačipen pal tu. Kames te šunel čačipen? Kames te šunel jekh čačipen? Príjmite pravdu a pravda vás. Alebo prečítajme si ešte jeden verš predtým. Galatským 1:15. Galatským 1:15. Galaťanom 1:15. Šaj? Ale keď tomu, ktorý ma od života matky vyvolil a milostivo povolal, zaľúbilo sa vyjaviť vo mne svojho Syna, aby som hlásal radostnú zvesť o ňom medzi pohanmi, medzi pohanmi. Šun, ani na chvíľu som sa neradil s telom a krvou. Ani som nešiel, ale kada o koniec. Ani na chvíľu som sa neradil s telom a krvou. Ko phenel adada verš? O Pavol. Šun, so phenel. Imar ando lono matki Boh ma vyvolil preto, aby mi zjavil, kto je Ježiš. Šun. A o Pavol phenel: Ani na chvíľu som sa neradil s telom a krvou. Šunes, telo a krvou. So gondolines, so kerel o telo a krvou? Kto je telo a krv? So symbolizujel telo a krv? Človeka. Amen. On sa ani na chvíľu nebavil s človečinou, ale prijal to, čo mu bolo zjavené. Amen. Pamätinen o učeňici, ktorí počuli Ježiša, a keď Ježiš sa im zjavoval, aj napriek tomu odišli. Prečo? Lebo sa radili s človečinou. Radili sa s telom a krvou. Oni si povedali, ako je toto možné, on sa robí týmto a týmto. Vôbec tam nebol zásah Boží, ale ich. Lebo nada mukle le Devles te kerel varesave veci. O Pavol či les na sas veci te phučel, ale na phučľas. To je len pre seba. Avla leske myšlienky. Ale tieto veci dával nabok. Prečo? Lebo hovoril, ani chvíľu som sa, šun, neradil s telom ani krvou. Lebo o telo a krv leske phenelas, ma pačal o Ježiš, ma pačal, sas obyčajno manuš, ov na kerel kala veci, o Ježiš na pomožil ma. Či na avel tuke kase myšlienky? Ma džal pal o Ježiš, ma phiran kodi khangeri, o Ježiš tuke na pomožil ma, on pes sar čakerel. Ale Ježiš, ale o manuš sprinďarel čak akor, te leske o Del hin zjavime. Kastar? Le Devlestar. Sar? Cez Božie slovo. Amen. Akana, kas hin khere tumendar Biblii? Amen. Tu so vazdňa o vast, harďa khere, phundrav tuke Biblija. A me paťav, že o Dad tuke zjavinel nečas. Lebo od Starého zákona až po Zjavenie Jana, paľun kas te na vakerel, čak pal o Ježiš Kristus. Takže dža a hera tuke zjavimen. A mangav tut, phrala, phenje. Oda, so tuke hera zjavimen, sar pes arakhava dujtovar, podelen tut amenca, sar sprinďarďan neves le Ježiš. Lebo Ježiš pes tuke del te sprinďarel na čak ič, na čak anglo berš, ale ov pes tuke kamel te sprinďarel sako džives. Skrze Božie slovo. Sako džives kames leha te avel ano kontaktos. Sako džives majinel tut leha te avel obecenstvo. Obecenstvo je, že tu vakeres leha, že nane niko čak tu the o Del andre jekh miestnosť a tu pro khoča a o Del pro tronos. Ceň a važ si to, že Boh Otec tuke del te zjavinel, ko hin o Čhavo, lebo je to milosť od Boha. Khangeri, je vše ešte dobre? Odi otázka, so phučavas na začiatok. Kto je Ježiš? To ty máš vedieť, phrala, phenje. Aby si to vedel a bol si istý, a te šaj thoves upre lesto pačaľipen. Ty máš mať víru v Ježiša takú, že ho te birines, the te thol tiro dživipen ode. Te tut mek nane ajso pačaľipen pro Ježiš Kristus, že na birines te thol tiro dživipen, potom si ho ešte nepoznal. Potom máš čas, Boh ti dá milosť, aby si ho spoznal, aby si mu vydal celý svoj život. Amen? A o Del peske del te zjavinel skrze Božie slovo. A skrze Božie slovo koles zjavinel? Sventno Duchos. Pača mange, že o Ježiš sar vakerelas peske apoštolenge, phenďa: Vám je to dané, ale im nie. Šun mištes. Prečo nám hovoríš Prečo im hovoríš v podobenstvách a prečo nám hovoríš jasne? Lebo vám je to dané, ale im nie. A tým, ktorým je dané, tí spoznajú Ježiša Krista. A možno sal tu oda, kaske ino dino, že spoznaš Ježiša Krista. Ma de tuke te našavol kadi jedinečno príležitosť. Dujto ma tu na ala. Lebo som sa ti zjavoval. Kaj? Švadzi. Pre ulica. Vakeravas. Švadzi. Švadzi. Skrze phral, skrze phen vakeravas. Skrze Božie slovo, phenela o Del, kamalav ke tute vakerel. Ale tu ma na šunejas. Tu na nakloňinďal ke mande oka. Lebo tut sas varesave feder veci te kerel. A adadžives o Del tut vičinel ano obecenstvo, ano spoločenstvo, kaj pes tuke kamel te zjavinel. Lebo na me tuke les majinav te zjavinel. Aňi miro phrala les majinav na zjavinen tuke. Ale zjavinel tuke le Ježiš kokoro, ko? O Dad, o Del. Haleluja. A vaš oda avki oda, ko les zjavinel. A mango lesko ča tuke les šaj zjavinel. A o Del Otac zjavinel le peski čas. Amen. Ježiš phenel: Tak ako ja som ťa oslavil, Otče, teraz ty mňa oslav. A o Dad phenel: Áno, áno, synu, ja ťa oslavím. Ja ťa oslavím. A o Dad phenel: Toto je môj syn Ježiš. Toto je môj syn, v ktorom sa mi zaľúbilo, jeho počúvajte. Jeho máme počúvať. Amen? On je cesta, pravda a život, phrala, phene. A chaľiľal adadžives, pal so džalas e téma? Kto je Ježiš? Poznáš ho ako Ježiša? Ako ho poznáš? Poznáš ho, že iba si o ňom počul, alebo poznáš ho? Ako ho poznáš? Poznáš ho ako chleba života? Poznáš ho ako vzkriesenie a život? Alebo vieš, že on je vzkriesenie a život? Pre tute im, phrala, phene, adadžives, na pre ma. Pre tu im, phrala, phene, či kames adadžives te prindžarel Ježiš Kristus. Tu les na prindžareja proskupinki, tu les na prindžareja ča pro bohoslužby, tu les na prindžareja aňi pro modlitby, tu les prindžareja mek buter khere. Khere. A ňiko ča tu thov. Akor o Del pes tuke zjavinel. Rozjímajte, phrala, phene, khere pal oda, so kamel o Del te kerel tiro dživipen. Glória. Adadžives tut ino ča jekh výzva. Te aves a te šunes, so tuke phenel o Dad, o Del, pal o Ježiš Kristus. Av poslušno. Ode, kaj pes vakerel, nakloň svoje ucho. Buď múdry, phenel e Biblia, buďte múdri, lebo prišiel váš čas a Pán Boh sa vám chce zjaviť skrze cirkev, skrze Božie slovo. A vy budete vyučení od Boha. Amen. Šaj phandes andro jakha. A av ňimalo. Pro Sänto Duchos. Lebo práve teraz ino maškar tu a ov tuke kamel te zjavinel le Kristus. Amaro Del ino ade, amaro Del ino džido. A ov dikhel tiro jilo, sar les kames te džanel. On vidí. A phenel tuke adadžives. Oda, ko ino bokhalo, me avol pal ma a me les dav maro. Oda, ko ino smedno, me avol pal ma a me les dava paňi, pal savo na ela šoha smedno. Ten, kto hľadá, ten nájde. Ten, kto klope, tomu sa otvorí. Adadžives tuke del o Del, o Dad, del tuke pes. Pán Boh hovorí: Ja sa ti dávam zjavovať. Je to milosť, je to Boh. Ňikhaj avre the les našis prindžares ča kade džindži khangeri, ča khere, ča andro lav. Len skrze Svätého Ducha. E khangeri phenel: Áno, príď. Áno, príď. E khangeri phenel: Áno, príď, Pane Ježišu. Áno, príď do môjho života. O karaba šaka jaraba sondo. O karaba ba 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 sondo roba šaka jarabasa. A požehnujeme phrala ano meno Ježišoskero. Amen. Nezabudni. Boh Otec ti chce zjaviť, kto je Syn. A keď ti bude zjavený Syn, nikdy neodídeš od Syna. Nikdy neodídeš. A dokonca ani brány pekelné nepremôžu teba. Teba. Lebo ty si cirkev. Lebo Boh ti to zjavil. A zjavenie je mocné. Amen. Amen. Požehnujeme ano meno Kristoskero. Sláva Devleske. Amen.